Ɛ kɛn nyiŋ ri. Ai. Jɛn ŋanɔ. Jɛn mal a köpɛ nɔnɔ. Jɛn. Jɛn nɔ. Jɛn mal a köpɛ. Ai. Jɛn mal nɔ. Garɛ mɛ jɛn a köpɛ. A köpɛ. Ma jɛn, jɛn, jɛn. Jɛn. Wun kɛ jɛ wa. Jɛn. Jɛn a köpɛ nɔ. Aiwa. Ani mal lɛn diɛn, ani jɛn mal lɛn diɛn. Jɛn man dɔɔndiɛn nɔ, min ci ben kɛl kɛ gaat, kuɛ gat in dɔ̱diɛn la rɔm bi man bɛ gat in dɔ̱diɛn kulɛ kɛp. Ɛ ku bi nyuur, ku nyuur kudiɛn mɔ. Ku kɛp. Ku nyuur. Dee man cuɛn bi ciötdu ku lat. Mɛri Nyandɔw Tur, jɛn man cuɛn inɛ mɛ wä dap ka köp cäŋɛ dan. Ti mi gɔaa lɔŋ. Bi cɛɛt kɛ ti mi ci kɔn kɔ lat kä Gambɛlɛ. Rɔ yuak a daŋ rɔ yuak a bä dap thin. Ti mi pay kɔn wä lat ka köp. Ca kɔn dap cuɛk thin. Man cuɛn yɔalɛ Mɛri Nyandɔw Tut. Nyan ram kɛl kä puɔr ram ŋuɛni kä ŋuɛny yɛl. Tëëkɛ department finance. So mi nyuɔn kɛ muc ti gɔw lɔŋ. Tin ci kuäär malä kɛ kam kɔn. Kɛ jɛn ruɔ̱n 2022 in pay wä min te kɔn thinɛ. Jɛn malä nɛmɛ. Kɛ jɛn a köpɛ nɛmɛ. A liak te kuäär malä kɛ wä bia pal kui̱ ganɛ ti bä. Ci ma ɣöö dee kɔl ni kɛ duɔr rɔ banɛ pal puɔ̱nykiɛn kɛ ɣöö dee Kuoth. Derɛ gat ti dee kɛ jakä ɣöö dee kɛ yop. Kä dee kɛ lɛ cop bä ŋuath in te kɔn thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ puɔr ram ŋuɛni dee kɛ lɛ naŋ rɛy Nuääri min dɔ̱diɛn mi. Dee nɛmɛ dee go̱r dee kam yɛn nɔ. Ni ci lɔc na tɛth. Ɛn video mi nɛ yu jakä yɛ kɛ ɣöö bia wä nin. Yɛn mɛn ni kɔ tin te kä North America te ci lar i̱ kɛn gat in ca wä dap gua̱a̱m mi. Go̱o̱r nɛy kɛ kä tik mi dee nɛy rial kɛ kui̱diɛn kɛ kui̱ rum in dɔ̱ŋ dee gat ti dee kɛ rɔm kɛ jɛ. Ani ci lɔc a tɛth kɛ yɛ. Nɛmɛ jɛn man dɔ̱ŋ gatdä, man dɔ̱ŋ nyinä. Dee kɛ kɛm bä kɛ man cuɛn kɛl. Jälɛ kɛl bä kɛ kuäär puɔr ram da̱ŋ rɛw. Jɛ man ani Stephen Ben. Dee kɔn cɔl i̱ ca puɔm rɛrɛ. Jɛ nɛmɛ. Kɛ kuäär in jɔc i̱ Peace Mary pinydɛ. Kä ŋuɔ̱ny yɛl. Ci riɛl. Däman ani David Gatluak Pal, a jɛ ram min Peace Mary pinydɛ. Mi la both ŋuɛni kä ŋuɔ̱ny yɛl kiɛ kulɛ three. Ɛn ti mɛ cɛ ben kɔ dee man cuɛn dee kɛn nööŋ. Kä dee kɛn bä tuɔm yɛ kɛl. Ɛn ci lɔcdɛ tɛth ɛn video mɛ ba yu jakä yɛ. Kɛ ci ri kuäär in di̱t. Amen.